Barabaitaimike. Você barabaitaimike. Gumamo. Ego. Ishakoshire ndende kwenda kubaza ishakoshire. Ubakeneye mu gatondo ni hariya, ubakeneye ku mugoroba ni ngaha. We nawe uje gukoma induru turi mu gatondo bari hariya. Ogura bizawuzayingorane. We ntuzi ibintu umuntu harimwo, ntuzi ingorane ndimwo, ntuzi akazi kiwanje ndimwo, muguce kwica ibyo wica. Rero kubera ivyo nagira mfate ndabashimire gatoya. Oya nakantu gatoya ndaba. Oya reka. Reka mutama reka. Sema kusiku ngene zagenze byose kwimana. Shaka ugira ivyo ushaka byose je nkene ishakoshi nta kindi. Je nshaka ishakoshi. Sergio mbiriza. Oya. Sergio. Ariko wowe umwana kubera kimwe mukana kimfasha naho mwasama rero sikubwa mbere mwanya nk'ibintu byose. Yanda gusaba ikindi kintu kimwe. Urabona uyu wenyene nahabivuza akabisigura ngena abavyeyi bagiye urumva kuzi bwatanguye kuvukera nabi. Harimo mahera. Ubuga? Amahera. Bamba mahera. Yvette. Putain. Daj na cheval. Yvette, ja todos. Ok. Je sais où elle est. Daj na cheval. To ona mi. Gente, que lá filho cai. Eu vou tirar quando conchi. Canharu. Ei. Mariage. Mariage. Ewa. Yaruka. Privado. Yaruka. Toka. Yaruka. Ari, toka. Yaruka. Basi cara numva nyaruka. Madwagara. Poza machizare. Au. Yarutse. Umuntu afise inda y'ishushu kirazira kumukora ko ari kivumba. Abari kivumba. Kontrola. Warofa. Era. Mama wawe kontrola urabeka nawe waje kurondera madanga mu gisagara. Kontrola ugenda ubaravye babyita kucana. Ni famba. Kumbiwe kunawe kubana n'umugore urakuze.
sibyo ewe ariya mu rugombo bararima utazi gufata isuka habama we ujye kurya icyo bita irara isombe ritagira amavuta ni umunyu bamba mwana wa mama ntukagira ubwoba giye kugira 18 agapataro akaboka umanika ku musumari uryama uko wavutse umutima utunganya pana ngaho guma wikeba guza ngo dani ngo arafata ngo shivara amfata uze wumvirizira habirimo nabyo umutima utuje uzorumbwira wangu nimero yiwanje uzoyitwara ayuhora tazi ko nawe ugumuvuga umva renda kubari naho bwiye ufate umugore aragucika umunyarugomba hari ibintu bisubizwa hari ibintu bitazimira telefone wabizi ko ari Daniel yiguhaye sha nibi birato si byiwe wangu ewe akarega subira mu minwe kwa nyineko ewe kura baba subiza satani cyangwa subiza imana ibyo ushima amare ikindi nacu ndabahezagiye jewe chevare mutama w'ubuki genda mwubake rugume nawe uwo nzofata ariko aranuranura ngaha ni kumutabwo no kugura umupanga uwo nzofata ariko aranuranura ngaha nkomeretsa cheva ku maguru ndibona gukomeretsa wambwa ale go genda ubabwire ko ndabakumbuye genda ubabwire ko ndabaramutsa bakakubaza ko mandameze gute ari Bujumbura kwa Dani genda nyaro ugurura genda sinsekeze mu mutwe kwega iyo mpene yawe na iyo mpene ewe ubabwire ariya ku gatumbi wanyu ewana nzoza kubarabasha nje kuraba ko wibarutse ndakuzanira pamperesi umwana azobora yambarwe reka twabanye neza kandi mani ariko aragize neza kunsigira urupango kunzana ngaha angiye kubaho neza nakakunda abanyinga igira iseke brother anye nta jambo gifise nanogira fata baca bakumpanira ubwo bwanwa bamumwishikikaye kuraba urupango rwa data biraba neza arabasha biraba bayashewe bayi bavuga ati mu Giswahili mipango siyo matumizi ubu nukuntu napamba nizi mari zitari ziwanje ngo navuye mu rugomo nje kurya ivyo abandi barondeye birangiye ntabirose ubwa mbere akazi impamvu zo gusubira mu rugombo ni habura ibintu biza bigatuma nsubirayo hakazi imizimu ubu yona n'imizimu yaje sha ubu nyene simbone ikintu cungarura aha ebane umwisho w'inzira ni munzu aha kambayeko ubu ndasubiye mu rugombo nyene umugabo wagasuru bijya bintu niratira ngo numwatasi ndumufyonzi w'ibihere ngo numugabo akwiye amategeko umunyarugombo n'ubu karambanyeko sha ndasubiyeyo gusa ikiri ngaha bavuga atakase bagumako aha biranse mama ndasubiye mu rugombo gendereka amajambo menshi gusa impamvu yatumye nsubiye mu rugombo nakakabwa akabwa ngiye kukwereka ubudasa wabikoze cyangwa gende warupango tuzohura n'agasaga izi mpari nako ndagwanira zirananiye mu rugombo ndahasubiye mama yangu tuzobona tugende tugende nyaki narabukiye gusambira ndase ngo nya nyaruka ngaho onye nukuntu bwasuri bege byangire hariya ayi nyaruka muno narabukiye gukiye negaza gutwara n'ingoga hamaso reka wa mukobwa wa muyaya wa kayaya ubu unyitangiye kumuka umuyaya nabyo none urakayaya
Changaha anya hama uri mwiki wewe. Sinotwara umuyaya mu rugombo. Sinotwara umuyaya mu rugombo. Kuberi turage. Je naje kurondera amahera nje gutana n'abayaya. Je nanje naje kuyarondera nanje naje kuyarondera. Mvi mahande shankura kamuti yayo. Ndakuva impande. Heri ndabayaya. Yaruka. Bamereye iki cyo gihugu. Bamereye iki cyo gihugu. Yaruka. Wamukobwa mwega buke. Nico batikana. Nico batikana yo muzu. Rega uce batiyo muzu nga. None baraje no kwiruka. Umusura kandi kumva. Ubona je no kwiruka. Kubera ko tokwiruka ega mbwa ngo turabazi. None aha uranziritse rero wabica bingana bingana. Eba ni ngo tugende umwari wanyu. Yaruka. Karambaye ku mama. Gategereza kukubako navyo waruzi. Nachashaka none ucishamuriza ryiwawe. Nchaho ushaka kuberi. Bamba. Buke wambuga. Buke kweri kinyarutsa nga. Werusu. No. Nibiki. Ibyo burari biki. Ngonga. Kashasha byambaye ko shawe ubimenyeho ni wapfunwe. Nibiki. Naba iki fam. Eka mumbwire ahari abagabo ni hakwibara burya ngaho usanga ndabatatuye. Eka nyumviriza. Nimba ndakubwire sha umviriza wewe. Ubona ko bwire rusuti. Umviriza ahari abagabo ni hakwibara. Umva ndakubwire rusuti. Yego nuko nje afise ikibazo. Ndagusavye tuje ahantu hategeje nkahajya kukabeho ndakuganira ibibazo mfise. Ashe ndabara ko umutwe wacanganikiye tugire basi. Nata agakobwa akana nuzi ko akayaya. Aka nakayaya. Nyoko. None muyage ndarabufata uko wamutwaye amahera wamutwaye sha nuguri kuimana bavuga ati mu Kiswahili usitukane mambla ati mamba kabla hujavuka mtu nuguri kuimana njaho mbona uyubona ngaho uyu numuyaya numuyaya twakora nahajya kwa Dani sawa karaje karakwakabuka n'ubususu nanje umugabo wagasuguru ndavyuko ndavuga ati ni yoncika ndajako ndakaresha nikansi kamaze kwemera mu bugaresha nanje sinavye mu ikoroshi nsanga nagavyonza ibihere washize nazo gavyonda ibihere nuzi ko hasa ahari umwenge hasanze hacu umuyaga nsanga ntajomezemo ndani inda ngo mbiki mama we indi maze kwinjirayo ndanagira vyumve ngo mumvire mu rugo uno munsi rero tubona kuva mu gitondo turiko tuhangayika nimuzo nituzotwazitaye akamaditse ko hambira ati ngo sinoja ahantu tutari kumwe ngo mu rugomo ndahajanye nanjye ndakubwiza ukuri haje none ikarakasa ngo mu rugomo naco mbuze naco mfise ingurube zo zitatu zitarenga mama ubuzima nibu bitkubayeho nabi naho mfise no gatwara ikiri ngaha manurira akagakobwa kimbwa gasubiri wabo uruguru kandeke n'amagara yiwanje uri umuntu atwara umusaraba wiwe mu gihe uri kuramurondera wagenda uvuga akajwi kari hasi kandi umwemerera ibintu utagira ndabizi abangu niko tumeze ariko umaze kumucopeka mwinda ubutanga kuvuga ati kira mutuna muzigo waki reka sha mungu ndakubwira je ubuzima ndi bwo mwibarabara burya ni ibintu by'amakosa nakoze ni ibyaha nakoze burya banakoze neza simba ndi ngamwe ibarabara kandi kanatsinda burya umwana n'umugisha kandi ibi byose Imana irabizi kuko nta kintu kiba Imana itabizi rero ikintu cya mbere ngenda guyanitse nimusesa amaraso ngo mukorere uwo mwana mumureke hama mubane kuko Imana ivuga ati kuko abantu bavuga ati Imana itanze umwana iramuha n'isani yiwe kumugaburira uwo n'umugisha kanagara umutore mufate yihuta mugende mu rugombo wamuko urazi kurima umvise ko afite n'ingurube zitatu wamugabo gasuguru ubu urabona ko utanga gutekereza ubusuguru bwamperanye kana niye bagabo ni yimye wamuko kanagara mufatane na famba wawe ama muduge ruguru mugende mu bandi kuko nga mu gisagara
ntihaba ababishaka ababifise nuko nta murakoze kumumanurira je kuko naragerageje kumuhanura aranka kunyumva hama merci kubyo wamuhanuye tuzogenda ruguru turime mugabo gasukuru sigaranye ijambo rya nyuma uvuze kwiki kanani bagabo ni yimye rusutime urazi ko njye tutahuza jewe sikuvuga kintu narakwana ujya urazi ko umusezi yankunda nico twapfa mama yangu nico twapfa nta munyarugombo agira inzigo nta munyarugombo agayana nta munyarugombo yimana gusa nje nari nararenze ku mategeko y'abanyarugombo nico bazokimanira na niyo mpamvu ndiko numva n'ubwoba bwo gusubira mu rugombo kuko bohava bamfatira hejuru kuko narerekanye umuco udafise abanyarugombo ndaki gusa kimwe cyo ivyo umanuye nivyo imana iguhaye umwana iba izane n'isahani yiwe je uyu mwana nemeye kuzomutunga ariko amakenga ndafise mu gusubira mu rugombo aho mbona nta nijana mfise n'udufaranga bari bafise ngo bazompemba twasigaranye urya rugabo rurerure rwa chevare aha nta nijana mfise gusa kimwe cyo ndagusabye umbabarire twarapfuye byinshi dushwana kenshi gusa burya bwari ubuzima mbabarira iyi nisi shafamu kena kubabari kuko sinushaka kukuyihora kubibi wangirira nawe wanyiminge ukafata nabi hari 500 uzenya yamaye ngaha uraraba mugende amajengi nacomoke kwa Dani ko ari ndagushimiye rusutime sha bwabo bw'ubusuguru niha urankoze ko ariko mugumane w'umukobwa nimukorora amaraso ngo yonda ngo muyikorora turakoze ku manuro w'isitima umugaboshe hamanutse kandi kumufata nkuko mubibarabara ico kintu uze gikure gakagikure gurutu ubigira nkuko hama mugende neza amahoro ebana nibyakunda uzonda nakajumo nje ndacatembera nka mu gisagara na jewe sawa yego sawa Ninde Ifete we yo ife ni wewe yo ifete cyane si jewe ndikunda kubona ife none wakumvuga cyane uranje yo nahora ndakubona ku foto tumara iminsi n'amezi n'ayandi tukurondera tugushakisha jewe nukuri ari ndari karandondera umviriza ndakubaze Ifete umviriza ndakubaze kuba ngaha dimba ngaha ndondera umuhungu ngaha yitwa Dani uzobukoze umuntu ugenda umumpamagarira n'imyaka yaramaze kuhiga Ifete arondera jewe oya shambwiza ukurinda gusaba arondera jewe akurondera niyari none niyari sinzi ko baryamye sinzi ko none genda basumfashe umumpamagarira uzobukoze Dani Ifete nguyu imyaka n'imyanuko umurondera nukuri inzira z'Imana zirenge ibihumbi numvise umuntu adodora cyane karonda zana mata yakinje hewe yo me and you mpaka milele me and you mpaka milele forever me nawe daima me nawe no enemy forever me nawe daima me nawe no enemy penzi my lover you know natakiwa kulienzi my baby yo love mashani mwangu ni muhimu ni wako unachotaka nitadu kwangu wewe wa ajabu me love you love me too yeah tena kwako kuna kila kitu yeah unavyo ni hudumiaga mapenzi matamu kila siku nongezeaga wanasema umenirogaga ila mimi nasema wewe unaniwezaga me and you mpaka milele me and you mpaka milele forever me nawe daima me nawe no enemy forever me nawe daima me nawe
ndishimye cyane icyo nicyo nashaka mu buzima bwanjye ndagiye gukora amasomo na Yvette ndagusezeranya ikintu kimwe sinzogakora mu buzima bwawe icyo nashaka cyari icyo musigara amahoro karibu guhamagara no enemy forever me now with the imani now with no enemy boss ushobora kubandanya mu bindi bururi yego nta kibazo ariko ndotse byo ndabona kurusha kandi umenga uraremerewe gusa inzira naho yorambira iratinda igashika kandi izo zibika zose zaramagi reka tugende uhindura impuzu woge ibibazo ni byinshi byo kuvuganako ariko woge kwanza uhindura impuzu uruhuke bo chef ndibaza kumeze neza ku ruhande rw'iwanje je vraiment vyose kuno mwanya no gushima Imana oni Imana yadukoreye vyinshi ubona ko Imana yaduhezagiye twasubiye ku murongo Yvette mu muryango cyo nico cambe ikintu gikomeye cyane hanyuma dufatiye kuri ivyo ndibaza imyaka tubanye ngaha ni myinshi cyane simike iyo byatanguriye naho bigeze no munsi byose urabizi so kubona asubiye kumuronka Yvette ahagaruka mu buzima bwanje no kuvuga ngo ni intango y'ubundi buzima kandi bushasha ngomba ntangura no kuvuga ngo n'umuryango mushasha kandi ngomba ntangura ikintu gihari ndibaza ivyo umaze gukora muri runo rugura vyibuka sibike ibibi ni byinshi uretse ko hatabuze n'ivyiza gusa kimwe naguma ndakubwira kuva kera tirindira turonke Yvette amanzomenya ingero nzoguha ku byo wadukoreye nasanze kwihora canke gusubiriza umuntu mu nkoko atari yo nyishu y'ibibazo ikintu je nafashe mbona umengo nivyo kunda ko tubona nga tubana ngaha mugindi kumwe na Yvette na King mu muryango mushasha gusa sindakwirukanye sindakushize no ku ruhande kugira ngo ejo canke hirya ejo ntazogira ibindi bintu biyiza hagati yanje nawe ngo tubipfe bize kandi gusubira kuvy'urugwango genda urondera ahantu urondera inzu vyose bishoboka je nzo bigufasha ariko utari ngaha ukeneye kuramukanya ngaha ni muhira mushika wari hajya muyomba wa wari hajya uduzuramukanye ariko utabangaha kugira ngo twirinde ibindi byozo duteranya mu nyuma kugira ngo ubuvandimwe bugumeho hame vy'amakosa vyabaye byose ndibaza vyaraheze ubu n'ubuzima bushasha ikintu kizima ikintu cumvikana kuko umunezero wa mbere no kuba Yvette yarashoboye kuboneka nanje ivyo naravyishimiye ko nasubiye kubona umuryango wanje kabiri naco kijanye no gupanga naciyumviye ko bavuga ati abagabo bararakwire bakarota kumwe naciyumviye ko ariko urumva ko nawe cyukimbarira ivyo ndabishimye kandondera inzu ahanyene hafi kugira mbe hafi y'umuryango ko nimwe muryango nsigaranye ama ucuti bubandanye kwa kundi nyene bwari sawa sawa hano bo tuyazi neza ni vyiza hanyuma aha ni muhira ni kwa kundi nyene nta kintu na kimwe kizohinduka vyose ni vya bindi nyene dibaza acu bitwaye ibindi bizokurikira mu nyuma sawa sawa
shit umufata cyane ugushimira asubira mu rugo ndanezerewe asubira kubona kingi wanje muri uwo mwanya nkabona twicaye hamwe nuko Imana ikuntezagiye kubera ko ntavyo nari niteze nari nzi ko ukimbona gusa ahubwo asha uzonyirukanira ko ariko Imana ikuntezagiye warakoze. Najewe uko navyiyumvira imbere yuko dusubira kubonana ujya munsi duhura mwibarabara muri kumwe na estime inyuma yahajya numvise umengo sinagukunda nimvise nk'umengo ndakwanse mu buzima bwanje bwonse ariko ikintu kimwe nagiye gutahura urukundo ntirupfa ahantu hari urukundo nyago naho hoca imyaka n'iyindi urukundo ntirwigera rupfa ngo rero najewe nkikubona naratangaje n'ukuntu niyumvise naratangaje n'urukundo niyumvisemo kurujya mu nsuye kukubona hajya so kikuru mu rukundo ibindi byose Imana izobihezagira twaravyaranye kingi nguyu dutegereza kumurira turi kumwe kugira kure nawe nyene yishima ariko ndakubwiye akanashaka kubwira ukene kumbwira ikintu mbwira tu sima kurinde kunsaba nana ukene kumbwira mbwira urabona imyaka nari maze tutabana nashikiwe n'ibintu byinshi ingorane nyinshi zanshikiye kuko nari yumvira kuza nari mfise ubwoba kutazonyakira kubera kiriya gihe tugeze guhura nkakuyendera nkakubwira nabi icyo nashaka kubwira ariko sinzi ngo nicakire ariko ndagusabye kugira wagize umutima wo kuntora untahure kubera byose ntibyavuye kuri jewe ndakubwire vuga nta kintu na kimwe kwisi kidashoboka nta kintu na kimwe kidahera vuga amara ndi ngaha ndafisinda estime ndakubwira ikintu kimwe ivyo bintu uri kurambwira si bishasha kuri jewe sanzwe ndabizi ndagukunda ndabizi ibintu byose byagenda biraba Daniela yawe arabimbwira yaraza kujya wabonye kuri portail yaje niyo mpamvu nta mutinya ko nari nsanzwe ndamuzi yama yaje byose nari ndabizi nakubwiye urukundo rusumba byose urukundo rurarema urukundo rurashobora kukwereka ko ahantu atanzu ihari kandi inzu ihari urukundo rurashobora kukwereka umusozi ko ari ahantu hamanuka so nizere ko inda niyo kwica urukundo inda niyo kwica urukundo ndabigusubiriyemo je ndagukunda namwe ndagukunda n'undi ndagukunda uwo mwana ari mu ndi wawe ni umumarayika kandi byose byagushikiye yari accident y'ubuzima wabayemo uwo mwana n'uwa estime niyavuka kazokumva kazoshobora kumurera azoza mutora murere yumva dakeneye kumurera tuzomutunga n'umwana nk'abandi natwebwe nta wuzi ubuzima twakuriyemo nta wuzi neza ko je ndi umwana wa papa wanje yambyaye ubizi ni mama wanje wenyine umuntu amenya nye n'umwana se w'umwana amenywa na nyine so ivyo ntacyo bitwaye ndagukunda ntacyo tuma ntagukunda akoze cyane sifise ngene gushimira birasanzwe King genda kwa mama birasanzwe bizu kwa papa nawe bizu bizu neza bizu abisohora ururimi Kingi amubonye mama amubonye mama bizu kora ibihuzo mu kanwa bizu so jengo mba ndi kuryama gatoya sinzi so Kingi bye goodbye.
kindi Stime sa meze neza ibyo twavunye niba bikurikije wowe kubera ko imbona usuko kana kubwiye ko uzohora woga n'amahera mpora ndaguha muri no minsi iyo usenze atariho ndazi ko batakwemerera koga amahera nayo ndaguha amahera ndakoresha kujya nyene gusa aho njyama rero nusanga ajyama hasi bikaca usanga meze kunyene. Okay, ikintu cyatumwe ndaguhamagara ngaho no munsi sinzi ko ayo makuru yafise ariko Imana yaraduhezagiye, Imana yarabikoze, Imana yarumvise amasengesho yacu n'ivyo twamatwarize buri munsi. Ubu Ivete yaragarutse ari ngaha. Imana ishimye. Ivete yaragarutse n'ukuri tubana nawe ngaho ubu araheze iminsi. Ego. Hanyuma ikintu rero nyamukuru nanje kukubwira ndibaza urabona ibihe twabanyemo hari ibibi vyabaye hagati yanje nawe twobigarukako ariko hariho n'ibyiza vyabaye gushika ndose Ivete nawe warakoresheje ingufu nyinshi. Ikintu ndakwemereye ntanzi ngo ndagufitiye kandi nivyo twakimwe byose kinaraguhariye nta ngorane. Hanyuma ubuzima bwo kurara mwibarara no kubura ico ufungura je Imana yarampezagiye nkaba mfise uburyo ivyo bari byiza cyane. Ndakwemereye kugufasha urondera inzu nzokurihira inzu amezi 6. Merci beaucoup. Ayo mezi 6 nyine nzoguha na ratio yo ku munsi hama muri ayo mezi 6 yose nzogufasha ivyo bintu. Nizere yuko nawe uzoba waramaze kwipanga wararondeye akazi cyangwa waronde ikintu uzohora ukora kugira ngo inyuma y'ayo mezi nawe uzubashe kwibeshaho wenyene. Hanyuma ivyo bimaze kurangira wibuke ko Ivete afise inda yiwawe. Ico je nico ntera umutima mubi ngo gitume ndakwanka cyangwa ngo tugire ico dupfa na Ivete kuko nubundi se w'umwana wa nyawe amenywa na nyina wiwe. Natwe buko turijewe nawe hari igihe papa bacu usanga atari bo batuvyaye ukuri gufise abama bacu. Ujya mwana niyazovuka ukazoba wararose ubwe canka wumva umukeneye utozumutore. Niwe azobona ko ataco bigutwaye cyinze umurera ataco bitwaye kuko natubwira tutugire ngaha twarinzwe na benshi. Ndibaza ivyo birakwiye tuzoba dufashanije neza. Dada ngenda kuzigenda gushimira no kuri baya nibisanzwe nta kintu gikomeye nkoze kuko nawe imisi wamaze uza kudodora ngaho mbwira ivya Ivete unjyana ungarukana karakazi kadasanzwe. Ukuri yaba ku isi yari abantu bose bameze nguko wawe isi yose bibisa amahoro kuko ndavye ibi birakugiriye ndura nkagushinyagurira nagutwaye umugore nagutwara umwana naraba ningene nakubuza amahoro ugasanga ukuramwe inzoga ukuragira iki ko wabuze umugore wawe sinanzi ko nyishuri kiza nkiki nukuri iyi ni nyigisho mpaye kandi ndasabye n'abantu bose babibonereho babimenye kuko umuntu agukora iki akore ni nabi kaza kumwihora ahubwo umukorera icyiza. Dani ndabuze nyene ushaka gushimira gusa Imana yo mwijuru inzo gushimira yonyene gusa kandi umutima ufise uzowugumane no kubandi. Naje uranyigishije nanje abankoreye nabi ngiye kubakorera icyiza kuna ko niyumvira ko nanye ushaka kwihora ako kwihora sibye hama ndibaza ivyo birakwiye igihe hari genda urondera iyo nzu umunsi uzoyironka nzoca uzumbwira hanyuma ndamubwira komanda kuzanira indi. Ndibaza birakwiye ugira ibihe byiza urondera inzu ukoresheje ingufu nyinshi. Amadani ivyerekeye ujya mwana nawe nukuri nta vyinshi no bivugako ndiza umwana n'abantu bose n'u Burundi n'u wacu n'u wawe n'u wanje je mugena hararo mu buryo urazomunderera hama niyamara gukura azoza kunemberera cyangwa nze kumuraba n'icyo nikizoba nkoreye kuko jewe urumva ko nsa nk'utanga ubuzima azira uzoba ukoze n'ukuri.
Kingi. Unadoda. King. Umejaribu wewe. Umejaribu wewe. Hapana. Niba gute tubona jena kingi ngaha muri umwe. Kingi wewe nyine urabona asigaye afise amafyeri, asigaye anezerewe vraiment. So ndumva ko nasubiye kuba Dani, ndumva ko ndi Dani. Kera wamengo sinzi. Kingi yararira mu ijoro tugihamanye. Bamukora papa. Nk'ubu kera tutari kumwe igihe tutabana ngaha. Wari wumva umeze gute? Waba ufise umunezero, waratwengera abantu. Cyane birebire nama mu marira. Urazi igihe narimbaye na Estine. Shema yankubise ngo ndararota Dani. Nkashasi aho naba nicaye hose nabona wewe. Nabona ifoto yawe gusa. Ubwo turahurira ncana, turahurira mwe barahurira. Ngo nyokonyeko ngo nari kugira gute. Nari nzi kutonyemera n'ibindi reka hajya naguma afise ubwoba. Nini kuya kwa papa kuya. Kuya wache mudomo. Ananguka. So, komanda. Ngwana. Aramaze kumenya komanda. Ukivuga gusa izina ryiwe cyahindukira. Boss. Nyaburi. Safi. Mabuja. Umeze neza. Ndabona komanda. We naho uhagarara nta kibazo umenguritse. Ujya guca buvi nibyo byiza. Amubonye Kindi. Asha, wewe urabizi ko twagoranye wese. Amubonye tonto. Na umunezero Kingi rero. Aba yabonye nyina wiwe yaje. Burya amaraso ni mabidani. Amaraso. Amaraso ni kindi. Nyina yapfuye kumutura ari kararira wamenga ni ingengero kwa buyengero. Acarahora. Avuga ngo Waswahili bavuga ngo damu ni nzito kuliko damu. Kuliko maji yo Kiswahili sichi wacha Barundi Kiswahili tufa kuvuga gusa. Bose mwimi sinda gutera gwera madami wawe kupatsiriye. Nukuri usigaye ufungura arya nguma ndakwiga ukuguru kukundi ukuboko kukundi umutwe kukundi urumva rero kuva madama atsiriye urafungura nkaryo hekwa yarahevye gufungura yafungura eraba imburujwa yabaye imburujwa gutagata ariko boss tutabesha nyajya no koga niwoga Gumanda mumubwire nawe Deje sanze abona kubera dushira imuntu ntiyabibona yabona ivete uyu mugore ni urabona komanda hage niyo mpamvu ubona no mu bitabo by'imyizerere y'idini ukubwira yuko umugore ngo numufashe ngo nakara ko mu mara yawe cyangwa kara ko mu mara y'umuntu so kijya gihe urumva nyine nari mbayeho metu byuko nyine nawe urabyumva gusa ikintu kimwe ndaguhamagara ngaha urabona igihe twamaze turondera Ivete Kingi numa igihe twamaze tuyererana ifoto tumurondera tubaza inyoni tubaza iki byose ubu ndibazona ko Ivete yagarutse turabanye tubanye neza urugo rurafise ifatiro yo kwitwa urugo ikintu nagomba ndakubwire kuva no munsi Ivete niwe mabuja wawe niwe mushikawe niwe byose kuri wewe ndamwubaha uko nkuba niwe mwene urugo hama ikindi nacyo reka tugire uko ndabereka ikintu Kingi nawe uje hagati wicare tugira dufugame dusenge ya Kingi kwanza abaro dusengera urabyase haya hagarara none techa magara so komanda kuvugana n'umuntu bisaba ko musangiye amaraso ibyo ndabizi ngo mwe musangiye papa canke mama yawa umuntu wese afise akamaro maze mu buzima bwawe ubona ko ari inshuti y'ukuri aba ari umuvukanye
so uru rugo kuno mwanya n'ugwacu twese jewe nawe jewe na Yvette umugore wanje azokubera byose azokubera mushikawe uru rugo twese turi kintu kimwe sivyo twese turi kintu kimwe tugwane mu nda kwerekana ko twese tuburiye ko turi kintu kimwe Hamzos. Baba. How are you? I'm fine. Ndabona na dread zakuze mugabo. Uzavuga rakitwe mu kwandika none bazavuga ati dread zakuze nuko ngira hari indi film nshasha ngene gukina ni dread. Okay. Tubwire byagenze gute kwanza iciviro cha Nuzenyi Mario kwanza cyavuye. Kwera abafana bishi nje bakunze kubimbaza kubona. Musanze iciviro cha Mario. Kwandika filime ufatira ku buzima abantu babayemo ibintu bihari kandi urabona ndumujene ndagendana n'abajene bagenzanje ndahura n'ibigeragezo nk'ivyo nyine vy'ibimama so ndamanze kubona abantu benshi ubuzima bwankiye ko bivange n'izo nzira ugasanga umuntu aragwaye umugera arahombye ibintu byishakisha kazoza kubera umuntu w'umugore yamuhendeje duto so ndavuga ati kugira ngo ibi bintu tubihagarike tubakebure bikanandika filime yitwa Mario shiremo inyigisho kugira ngo bajye abantu babirimo nibabibona kumbure biziye bahindura. Feedback wayibonye gute? Feedback ni nziza Mario vraiment yarakoze umuti abafana bayakiriye neza ego yarakoze neza cyane. Kubakunzi rero ni benshi gushika rugo bazo kuba babaza ati Mario irihe gira rero abafana muri rusangi neza ingene Mario yatanguye igice cya mbere cya kabiri cya gatatu gushika ku cya kane gushika no munsi dushiza kaburungu pifu. Bon ndibaza filme mu bisanzwe ntihera ariko haragera ahantu uvuga ati reka mpagarikire ngaha turashobora kuyiheza uno munsi iraheze kuri saison 4 hagaca n'umwaka tukavuga tubazanye saison 5 ya Mario ikaza n'indi idea ariko ikaza ari Mario nyene so kuri uno mwanya Mario abayibonye kuva kuri saison 1 saison 2 saison 3 kuca kuri saison 4 uno munsi iraheze Mario dushiza kaburungu ngaha Imana niya dutiza ubuzima tukabona ko bikenewe tuzozana muri saison 5 mu yindi myaka iri imbere cyangwa mu mezi ari imbere ariko no munsi nagira unasubira kubaza Mario yaheze.